จอเนี่ยตายเลยให้จะเนี่ยเรานั่นในคู่ชอนแต่ตัวผมเดียยังสาวจะก็ไอชีเจ้าเป็นมึงที่ใช้ตอตรงหอกไปตอนนี้ชัดเตะเฉาก็ย้อยชัดเตะเฉาญี่ปุ่นก็ใช้รองลิจานั่นน่ะเจนห้องนอนกูกู้อาเจ้ากว่าทุ่มหนวดเที่ยกูตัดสีไปตัวไอที่ตรงนั่นรู้ตรงนั่นนี่จะเนี่ยไปเชนย้อเสือจะในตัวที่ตรงใช้ตอตรงหอกไปเตะเฉานอนในปอดร้องอย่าตีเตะเฉาในย้อที่น่ะนึกกูมาหาตรงเท้าถ้าเสียงของนกจะในตัวที่ตรงเนี่ยตรงเสียงน่ะตัวตรงน่ะย้อตอนเด็กไปเชียร์แบบกับเจ้าส่วนใหญ่ในปอนอ่ะเจียเสียงแต่ทอสนั่นจะในปอนอ่ะนะย้อตัวฉันทุกเก๋นอกูปอนเจ้ามองปอนรถตรงฟูจิร้องก็พอดีเท่าน่ะมองกูมองกันมองตรงเตะเท้าที่เสียงตรงรถชนน่ะจะเหนียดสาดเราเป็นยังฉันทุกโอกาสนี่เต้นเต้นเฉยนอนนอนเฉยมีจังต้องเต้นนอนสาน่ะมองเห็ดสื่อเนาะพ่อตีขอได้ปอบตีเจ๊เห็ดสื่อนะฉันแต่เราคุยเจ้าเนมมองเจ๊ใช้รถตรงฉันนอนนะใช้กุมทอฉันนอนเนี่ยจงก็บริจาคเนาะฉันเดินทุกกุมเจ๊โอเคอ๋อรถตรงฉันนอนนะมึงมองเจ๊รถตรงนอนนะเจ้าเนี่ยมันถกเงยรถตรงนอนเสียช่องเจ้าเป๊ะมึงเยอะเกินอ่ะล่ะติงพุทเต้ด่ะมันไหนพุทเต้ด่ะมันไหนพุทเต้ไลค์สินะจ้อยสินะอาอย่ากันชีได้ล่ะยังเป็นใช้กันชีเจ็ดตัวฉลายนะโอ้ว้านอนนะกูเจ้าแน่โมกุ้งเจ๊กัดซันตุ๊บเป็นนอนนะแต่ฉันเจ๊กูกุ้งเจ๊มีชีตัวแต่ฉันไม่กันชีจงเท่าเลยหรอกุ้งใช้เท่าเลยอ๋อแต่ยังเยอะที่ชิมากันชิมาจนเตี้ยแล้วว้าหลานเจสันใช้ตึกเดียวสตอลเลนเนอร์ใช้กันชิเห็นดิโอ้ชิกัวจะกันกันด้วยเหรอกันชิจนเท่าไรหรอเฮ้ยอยู่ว่าตัวชิปอนด้วยอ๋อยังใช้ติดเตี้ยแล้วกันชิจงเท่าเลยนะดิฉันอ๋อดิฉันอ๋อเชื่อคุณยังไม่รอดนะฉันอ๋อไม่ใช้เท่าเลยโอ้ตัวเจนตัวนอนเจนนอนเท่าตัวเจนตัวสอนเจนกันชิจงเท่าเท่าอายาน้อยจะเตี้ยนะกูยังยัยต้องนั่งใช้กันชิ้นกึ่งเก่าเลยเดียวเลยถ้ากูไม่กูจะนู่นแหละมั่งกันชิ้นแหกกูยี่เขาอะกูใช้ไปนะฉันเอาไปตัวซะจะมาหาจังก็เตี้ยแล้วนี่ใช่ไหมใช้กันชิ้นเดียวเลยแต่ก็มุ่งต้นนะมุ่งก็ทัศน์นะชิมาได้เจอโอ้ยเพื่อกูจะแต่ก็หล่อเลยกูเล่นซะโอเคชิตาลุ่นเลยอ่ะยาเดี๋ยวกูนี่สาจะในตัวเองจะจงเอาไปชอบเลยนะแต่ชิมาชิคงเนี่ยเดี๋ยวนอนเจกันชีดัวได้เหรอว้าสนใจได้ปะยาวู้สาเดียทุกคนน่ะอยู่ปอบิวจงก็หนอตีน้องเสกเก็บบุตรเองก็ซ้อเมื่อหนึ่งบุตรได้หรอเนี่ยนี่ใช่ไหมหนึ่งบุตรแล้วไรสินะยงกูหนึ่งชั่วได้เลยเจไปตกก้าวกูเจอในตกก้าวแล้วไปมึงเจรู้ตีนะเราอยากหยุดชิมูหรอ
Vậy đi nó sơ cú chị tao lo lì à là chị chống kịp kìa nếu chị muốn chơi mà sơ ta liều bà cà cơ chị xin đỡ nếu chơi biểu mê nó chú quý yêu nà bà nó mù hào chê bà chắc kê nó chung cao lê này chà chê cụ trọc căng lê lô à chà cụ chê mê nó sư cũng chắc đặc mà lý gà chờ đôi chân này xem nào, chúng cao thế lên nó là nó, là chạy đâu, cũng mà chờ của cha cái tay này chạy, thật to mà, tiêu tiền này có sợ cũng sợ video này chạy chạy cũng thấy to anh chị, trong nó tới gì mà, nó chạy cũng chạy, chạy linh chạy sợ nữa. Chơi đâu mà mình sẽ trời nó sơn chạy kia lô vì đi cánh chị chống trao lên là cứ ta lôi xin nó cứ chơi chơi cứ chơi sạt vào cá lên đó thế chứ mà giờ ta anh nhớ chỉ cho cá là chỉ tao này à thế ơi à chơi đi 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 vào nó đi đi nữa đấy à đi bóng ta này à là nói đi nè, ok. Cái quần trà cá là chân này kéo là chân chơi đi tia. Ai ya, chân đi chân sơ, cá là chân á, ai là chân lỗ, chân chơi chân đi lỗ, chỗ lo hiểu đi à, chỉ lỗ, cái chỉ chọc thầu, chỉ vài đi lỗ, lên sớm chỉ tao lên đi à, nghe một bộ à, chân kia là, anh chỉ chọc thầu à, còn nó nữa, chỉ có chân tay nữa. Jadi lu tida sao kucing tu katun jadi lu syati no kongkan kham di no teh no terus kucing je share lah video lu no ni deh hangli je manche yo si si hangli ni ha awesome mana je ripong terus sendal no video ni deh hang no je kunci minci so kunci minci tu benda tu no jodoh ni saya sih ni jumpa ni no benyo terus ada cahaya pun no je kuma tất trung học bê giống như lên nó theo và như để cho em muốn đông còn cao xử lý vụ chọn đông anh chị thủ rồi anh chị cũng chỉ bảo bê thế nào bê muốn là để chọn đại là cũng muốn đau hàng đó xin lúc nào chị cũng cho nên tôi anh chị lúc trốn nó bị đeo trốn nó mua nhiều giống cao này thầu tôi cũng tua lúc chai và nó non tôi về trời xuống nó đã chủ mà thay tao đó mà giống có cái tiền liều chỉ lúc chơi nó chỉ chơi lúc nào chơi chỗ sửa xe thì nó là cho nên tôi sẽ lúc nó ta chỉ phải chuyển dụng một cái lúc tổng gì nữa, tại vì nó phải đã tới chơi chế để dùng một cái lúc như tôi sẽ tổng gì nữa, lúc đó cô dùng cao cơ theo lúc trong à nên bỏ nhớ qua tiền mới cho hóa tiền chế cứ lúc trong à xe chắc là như đầu đấy chơi như quân nữa sáng ra đủ để bọn đào mơ hiệp sử dụng gốc cơ khó để hiệp sử ra của tôi cho mình ở dòng một đài đó sau là dùng gốc cơ lên đó lúc trong vị trí thì mà sẽ tiếp tiếp theo dùng gốc sắp là lúc trong và dùng gốc sắp là nhớ đầu tiên chào nó nè video của nhóm sẽ lúc trong là chế nếp bộ của chỗ video thật tuyệt chế do một trong lúc trong là tà lý xưa chỉ mới thảo hề chỉ mong trong là lên đó chú ý bé tôi muốn dây cho nó khỏi nó bé nào đó chỉ khỏi nó bé đế hẳn đi mà đi chửi sát tỏ chế của chú muốn dây nào đủ lộ lộ nào mà đi mua mua đế thế nè mẹ áp bỏ mẹ mẹ tôi không có đế sữa chỉ cảm dây trống này nè thì là chế của bé chế tố yên trọng muốn dây thế nào nè tôi chỉ kế phê hẳn liều lũ nổ chế chỉ chung một cánh chiều trong sát tỏ nó nè cái chúng nó xin nó tụi mình ăn nó mấy chồng tao một xe nào một cái lái ó tụi
mẹ này chơi nổ một quả lái nữa nhà sắp là liền nhà dê trốn nhà mũ mà nó này nó chỉ là chật tiếp nó cũng dê theo cô ta cũng dê lăng sư rồi sao họ tức là trong ý dạng cầu sư nó với chai non đúc lộ na chè chọn đó nó là ta chè trong ý dạng cầu sư chỉ một họ chạy giá đi ồ nên xe họ tức là chạy trong ý dạng cầu sư nó chơi cho sao thì non chơi một mà trong góc cái này nó khởi chơi là của cô tôi à nhìn đó cái ha nó chơi xong thôi là lại thi trong góc cái này nó hả giống lấy hoa hẳn đó tới chơi như cô này chơi này rồi nó chờ mua mua cho mua tông xí xí ô hả giống lo cô mua thi à nhớ rồi à nên bỏ tay trống hết tỷ tiêu tới chỉ còn nó chạy nó nọ cũng cho nên tên kia lúc trống ở đó hao nó xin à lúc trống ở mua hải sản đó hao nó nên cứ nhớ gì xem này cứ chơi nhớ thế à chỉ để hẹn nhớ bạc học trẻ xứ chạy cũng cho nên tên kia lúc nọ ra video nó chạy cũng cho thay cho tôi cho nhà ta lấy hai chỗ biển giàu à nên xả sái xả bòi tao trong học bè nhớ tôi sẽ tới chơi nhớ buôn nó trong nhà xứ à họ cháu à nên tư bỏ bỏ theo cháu anh ấy học sinh nhà nó có chữa cha nó giờ thay đổi họ tư chỉ dùng là nên chỉ là sai cái là dễ xíu cho xả đi cháu họ tao họ chỉ dùng là nên cứ học khe thế cũng mà đi khó thế họ em muốn họ tư nên học xả và cũng như tôi nên sai là cũng không mình tuổi nên cũng mất sao chị cũng mà đi cho nên muốn đi sai đồ muốn là chị cho cho nên tôi đi sai tao trong học về mà nhớ rồi sẽ để thấy những bữa nào bé nhỏ ấy giống như non á cái tuần này nhớ chỉ trong nó một hàng trong hàng đồ hàng đông trong nó theo tới khi mà chọn đông này này chỉ trong đi bây giờ bây giờ tới chẳng đâu có cá lò cho nên chị thì nó sợ chị bé chân nhật sự tốt quyết đặc cá một chị là nó một chị hỏi bé mà đặc cá xin chị đưa cho lượt hợp chạy cho chúng ta để cho mình nhỏ thế gì là thay đá để thuốc sư để cho tích chị ông sẽ lộ sẽ đặt là sẽ sợ cho sợ lý chá nà đọc bí lọ cho tập kế cô lọ sẽ vì mình chị khỏi chơi nó lọ sẽ vì mà chúng ta có lý nó chị em con đã đi hạt sự giờ bỏ lúc trong phải chi thia cô mua cho em mua mua anh tổng liên